atana', malem atana'. Sè èketana' sabun catanang. Sèyang enga', malem enga'. Sè èkènga'è Coba, Den. Saporana, Ra. Mara ko' mangkat tok, ora noro'. Benar, aduh. Ya Allah, mara. Wah, aduh. Lèrè la, atas-atas dâ' iyâ, rè. Èrè kan ta' mangkat tok, la. Napa ngibâ tasbih, Ra, bisa kok, Ya, encana noro' malè ta' èkroppè, salawat istighfar, ro, dâ' iyâ. Mangkat dâ' emma kayak gitu. Ka Kalimantan. Kalimantan? Heeh. Ya, boleh, boleh, Dul. Kalimantan, ko', Ceng. Oh, Kalimantan. Iyâ. Apa kalakowan, Dul? Apa, ghâbây roma? Ghâbây roma? Mara mellè talon lagi. Mara. San bârâ? San duwâ'. Duwâ' ribu. Kenapa sih lambâ' ini? Iyâ, lambâ' ko' kita rembir sembelih. Kalèbunna sabbhân sè anu, iyâ. Kalèbun mon lonteng. Iyâ. Sè bâkto jâjân bâdâ è Kalimantan jâ kalèbunna sè mendhâ. Jadi, ini, Dul, mungkin la mangkat kakè, Dul. Kalau jâ abit-abit, Dul. Yâ, enjâ' ko' ta' abit, Cen. Bilâ mangkat dâ' jâ ndeng kaollè sasak langsung molè, ko'. Iyâ. Iyâ, kala dâ' jâ neng. Iyâ. Èdina tadâ' polè engko' dâ' narè, Cen, coma mènta sambhung du'a dâ' iyâ rowa. Èdina dulu du'aaghi, dulu mènta salamet sampè' ka sorghâ jâ. Yâ, dâ' la, ana du'a dhibi' ka gitu. Wajib ngabuwâghi nengko. Du'a dhibi' dâ' laon marèn, yâ. Èdina mon dâ' iyâ engko' dâ' laon jârèya mènta du'a ka kalèbunna bhâi, mon dâ' iyâ. Nyepper marèn, dulu polè sango, dulu. Iyâ, ta' iyâ, yâ, masa' encana ro, jâ' la kalèbun dâ' iyâ. Ayo, mon ta' dâri' la pampur tapor. Oh, iyâ, iyâ. Yâ wis, mara kodhu èkontrak ka kalèbunna. Yâ, Dul, yâ, Dul. Iyâ. Sapa sè nerraghi, Dul? Anu, sapa? Rancap. Anu. Sapa? Ci sapa rowa nyamana? Oh, Ci Buwat. Iyâ, Ci Buwat jârèya. Oh, iyâ, Dul. Assalamualaikum. Bun. Bun. Bun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasih itu. Oh, iyâ, Bun. Begitu itu. Enjâ', ghun dâteng, Bun. Maju, Bun. Maju, Bun. Ma' tas dâ' emma, Bun? Yâ, entar Amit yâ, Bun. Amit? Iyâ. Wah, yâ, Amit dulu, yâ, ini polèyan pondhuk. Bânnè sè dâ' iyâ, engko' ro polana mangkat dâ' iyâ. Mangkat, ah? Iyâ. Dâ' emma? Ka Kalimantan jâ bisa, ro. Iyâ, mon sè mangkat polè, Dul. Kalimantan. Iyâ, jârèya Kalimantan. Oh, iyâ, iyâ. Kèng anu, Dul. Apa ro alako ka naghârâna orèng rèya. Kor sè ngajhâk kèbâ, yâ. Sipat Madhurâna. Sipat Madhurâ, Madhurâ dâ' remma, jârèya. Yâ, sipat sè koca' sipat Madhurâ jârèya, Dul. Biyasana mon sipat orèng Madhurâ rèya. Pengko, ngoso'an. Bâ' sampè' jhâ' sènga', jhâ' ghândhâ ka orèng, Dul. Kakè, mon bâdâ è naghârâna orèng rèya, acampo bân orèng, pabhâghus, nyarè sè tarètanan. Insyaallah, dhin kakè rèya, Dul. Sènga' jhâ' kong-ngokong, yâ engko' rè kèro ghunana. Rèya, anu ka kakè, Dul. Motivasi sè bhâghus. Dhâddhi, kakè alako dâ' serrona kèro ghun nyarè pèssè, ca' kasarro nyarè tarètan polè, Dul. Oh, iyâ. Yâ, dhu temmo, yâ, tempong padâ manossa, tako' kakè ètabrak kocèng, robbhu kan bâdâ sè majâgâ, Dul. Dâ' iyâ. Yâ, kor sènga', Dul, sènga' jhâ' loppa solatta sè lèma bâkto. Ka almarhum ngajhiyaghi. Pabhendher alako. Iyâ, Bun, yâ, engko' mangkat, yâ. Yâ, la, na'-kana' la siap berangkat, la. Iyâ. Dina, Dul, yâ, bâdâ sakonè' kabelli aèng, Dul, yâ. Oh, iyâ. Langkong, yâ, Bun. Iyâ. Yâ. Selamat, Dul. Iyâ. Mandhâr sukses bi' Allah. Amin. Nyaman, tèmbhâng ngakan ollèna otang. Ngakan ra-pora bohong, poko'en kennyang, nyal-kanyol neng budit, nyal kantong. Bhidhâ kalèbun Mor Lonteng bân Cong Acèn. Satèya engko' dâpa' ka pelabuhan Kumayang, Balikpapan. Yâ, ghi' saterro dâpa' arè 3 malem 2 arè, dâ' iyâ. Dhâddhi, dâ' ka Cong Acèn so kalèbunna, yâ, dâpa' pon dengan selamat pon.